Ah, bete banget gua nggak ada kegiatan. Ah, gua mendingan ke rumah Bang Ucup aja ah, main burung biar ada kegiatan baru. Ganteng lu tiap hari. Moncer mah kagak, ngabis-ngabisin duit doang lu tiap hari. Udah lu diem, tagihan moncer, amplop lu kantongin. Bakyak. Amplop lu omongin, beras mah habis. Lu bayangin aja bang, gua tiap ke warung beli beras cuma segelas doang. Malu kan? Buset, kembrengan bae lu, kayak knalpot ereking. Udah gua mau berangkat. Ah lu jadi laki kagak tau menau. Awas aja lu kalau pulang kagak bawa duit. Assalamualaikum. Nah, ada nih Bang Ucup. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Tumben-tumbenan lo kemari, Cong. Ada apa? Ini Bang, gue pengen main burung supaya ada kegiatan baru, Bang. Dapat pisan gue mau gantang, Cong. Kalau lo main burung, lo gemblokin dulu nih tas gua. Siapa tahu aja lo hoki. Ya gak? Iya Bang, sini Bang, sini Bang. Gue gemblokin Bang, tas lu Bang. Lo bawa masker gak? Bawa, Bang. Pakai dulu. Kalau nggak bawa masker nggak boleh gantang, Cong, sekarang. Iya. Pakai bener. Lah, gedean kandangnya ini sama lo. Maka dari itu tega banget. Bener, kencengin, kencengin. Kencengin lu. Ya, ya, udah aman Bang, dah. Beratan kandang sama lo ini mah. Udah aman. Udah, gua pakai motor lu. Siap, Cong. Siap, tapi pelan-pelan Bang, gua bawa kandang nih, Bang. Ah, lama lu. Bang, pelan-pelan Bang, gua bawa kandang. Cong. Lah iya itu Bang. Bini senang banget nih kalau kayak gini caranya mah nih, pulang bu amplop nih. Emang kalau menang dapat amplop? Udah dapet bego do, diem aja. Kalau kebagian udah. Ini bini gua udah punya aman dah bini dah. Bocah, ngumpul mari. Ngapain? Bagi duit? Kagak, biar rame aja. Oh, gue itu tempeleng pala lu nih. Iya Bang, wah iya Bang. Bocah ulang-ulangan bahaya. No, ceburin ya. Ayo ceburin lah, ceburin lah. Apa lu kagak ngeri? Awas kandang gua itu. Buset, ribet banget romannya lu bawa kandang. Keberatan Bang, aduh. Lu bawa besek mendingan, jangan bawa kandang burung. Udah duduk nih lu. Tenang-tenang gue lu udah lu. Juara satu. Wah, gede nih hadiahnya nih. Wah, bukan main, kita lihat dulu nih. Kebagian gede dah nih kayaknya nih. 450. Wah, kebagian 200 dah ini. Buset, dan ini gue bisa nyap-nyap. Bagian 200 mah cuman gemblok doang lu, udah ribet banget. Gemblok sampai ke bawah. Nih, buat lu. Di rumah gocap. Ya, lu daripada lu di rumah kagak dapet duit. Udah, oh, ya. Kagak. Ya udah dah, ya dah. Kayaknya main nih. Alhamdulillah, makanya lu jangan ngetutup baik kalau lagi ngegantang. Nih buat lu nih 400.000, gocapnya buat si Acong. Gua mah nggak dapet apa-apa, cuman resep doang. Namanya juga hobi. Kagak peduli pisan gua sama hobi lu, yang penting gua dapet duit. Cepuk batok. Amat, lu nggak ngeri. Gua mau beli 4 tuh. Oh ya udah ini tuh, ada warung itu tuh. Ya udah kita salah cepetan dah. Gerimis lagi, sekalian numpang neduh. Beli. Ya kan Bang? Beli 4 burung Bang. Empan burung apaan, Bang? Pisang ada nggak pisang? Ada pisang, Bang. Ini burung apaan itu, Bang? Gacor banget. Burung cucak hijau, Bang. Saya jual sama orang-orang kagak ada yang mau. Padahal saya mau pulang kampung buat bini lahiran nih di kampung. Mau jual berapa duit, Bang? Ditawar orang ada yang 200, 2,5. Gue maunya 400. 400, Bang? Serius lo? Coba gue lihat dulu. Jangan. Ntar gue ribet ngiketnya nih. Bis sudah nungguin. Ya terus gue gimana ngeliatnya? Bener Bang, lu bayarin aja. Sepanjang jalan gacor banget, ngoceh mulu sampai orang pada ngeliatin. Gua kalau punya duit gua yang bayarin, sayang aja gua narik, gua dapet serit nih dia doang nih. Malah amplop udah mau bini lagi. Eng, sini bentar, Eng. Apaan sih, Bang? Tuh ada orang mau jual cucak hijau 400, kemarin aja lu jual gope, sekarang 400 lumayan, ntar gue jualin. Belum juga kering nih amplop, udah mau lu ambil lagi baik. Udah kagak apa-apa, ini amplopnya ntar gue jual lagi 1 juta. Kagak bisa kurang lagi apa, Bang, gocap-gocap? Kagak bisa kurang, Bang. Kalau ente nawar lagi, bantu op aja. Buset, pemain burung masih nawar aja, cakep Bang, bener. Gua kalau ada duit gua yang bayarin ini. Ya lu kompor amat lu udah kayak tengkulak. Udah, Bang, bayarin, Bang. Siapa tahu ganteng besok menang lagi, Bang. Ini nih. Kagak bisa gue lihat dulu apa ini? Kagak bisa, gua mau buru-buru tungguin bis nih. Ah, lu tenang-tenang aja lu. Udah gua kompor-komporin tuh Tenang-tenang aja ntar. Ntar dulu lah. Ini bakal bonus dia aja ya. Ya udah kasih dah. Apaan itu ya? Mas Bro, nih gua ada bonus nih. Apaan nih? Pokoknya ayam kate itu. Lah. Nang banyak gua nih, kasih burung juga, ayam juga. Dari suaranya sih oke juga kayaknya. Ntar dulu nih, gua juga penasaran ini. Tuh kan, teprokin coba dah, Mas. Coba buka. Teprokin dulu, orang gacor banget burung. Tuh kan? Ya, iya, banyak bener ya, nih. Bang ya. Ya ilah, ini mau mainan si Andra. Tekor lagi aja lu makan tuh burung mainan. Beli beras gelas lagi, Be. Buat lagi, ini apaan lagi nih? Ya ilah, anak setan. Makanya, Bang, jangan selalu percaya sama orang. Lu diam lu, Cok, lu. Ya galak, Lu juga tadi ikut ngomporin sama lu. kabur.